Mutegeri mwende ni ndene ya Ndiene, aria kwomba kwithirwa gukigita mutino jwa mwanki, na nyomba yomba kwithirwa ikia kuya kungwa, na yomba kwithirwa ikia yathira, o aria gukwirikana gutikio kiromba kwithirwa gikitharwa ndene ya nyomba iu. Na untu buu, kiria baria bomba gutethia ni aturi aria kungwa ugategera ni gucionera into uria biumba kwithirwa bigikarika. Uu ni ja kuuga mwene nyomba iji ona kinya irio biawe ja mpempe na mbi, bionthe biria arari nabio bikumba kwithirwa bikiira nyomba, aria gukwirikana ati ni arombite, biria bionthe arombite kwithirwa akethete, biomba kwithirwa bikiira ndene ya nyomba iu, na omba kwithirwa nandi thaa iji agitigwo ari nkia mukeu, aria atikaguo ga gwikira, na ugategera ona kinya mauku ja aana jakomba kwithirwa jakiira o nyomba iu. Uu ni Batwi kiriga twethira nturene iji ya Ndiene, ndene ya North Imenti, Nyaki wandi. Nyomba ya mwekuru uju twethira igwete mwanki ti mwekuru guni mami okwa. Ndaigua kabu, nkija ndethira nyomba ya mami okwa ikuya. Guti gintu aromba kwonokia, nontu ati ukari ku, okari matumene. No kari na into bibingi ndene ya nyomba iu. Twageria kuringira basi masima moto, uti muntu ugutwitika. Irio nthaka cieja ciumite Makutano na ari bena maruji na mauro, nontu aguti ruji ruria rwa pipe. Bena mauro nthaka ciaciumia kuthara ruji na irai na suburia, bakioragia mwanki juu mwanka mwanki jwathira. Indi twi tukwira Murungu ibwega nontu inya kaana karia goka iku gakuuma ara kamatuka gatiaromba kuringithua i mwanki. Kwirwa iku kwa nyomba iji, kwirwa i miringiti, kwirwa i suburia, kwirwa i kathani, utikio mwekuru atigi nakio, na mami wetu nwe uteka kwibia nabio uria ukari matumene. Ka tukuromba antu ba wendi bubwega batutetherie, kenda mami ona gikaro gikiega. Uu ngukurima uru matuma nkwinja, nkija, ndikumea matuma ja mauru aria, nkiona ndaigua mbu, kuthugana yenye ikajuju karia kagwa na imami okwa uria ogwa na iti, nkija inyomba irumuri ndacemania aru, uti gintu ndiraita ku, ndiariungi kinya i gikundi icho, bionthe ma bikwira ku, uti bio ndiraita ni. Okay, na mwaki naju kumite? Ntiamenye ni ngukuri muuro. Akajuju kau gaukari ku kagakuruga kana imbi mwa? Ii, twi kaana kanini. Ii, utiu ndiamenya uria kathithia. Ka nyomba iu kaina stima? Ari. Ii. Ii. Ndi mwa mutongeria wa ntura iji. Kaguni ndakinya thaa ii ndamaka mono, ikwithirwa mami wetu nyomba irari njega, lakini nyuma ya ndeka inkai, ebamiwe i mwanki eya, na tutikumenya ina thina e mwanki yumire, indi mwana no kari ku, kwou tutimenya gu predict tuga ni na mwanki yumire, nontu ibwije twana twi mantu jamaingi, na i Mwathani tukuromba, mwana uu omba kuuma ku. Uu ni wendi bwakwa uria ndingienda nontu bwa muciari uju wetu, ni muntu wonthe uria wina nkoro ya kwejana, na kinya uria utinwenaga ni ngui Mwathani, mami uju atigwa atina gintu kinya mbi. Nturene iji twina antu baina into, kwi antu baina nguo batikaira, kuri antu baina chuguri ititumairwa, na mono mono nkira mwiriga jwakwa, tugerie gucemania na mutongeria arari o na kameme kau, agerie kuthurania atongeria bangi, tumbe ucemania kwa muciari uju, i muciari wetu tuturano mono. Etagwa atia? Etagwa Rabeka Karimi. Uti utimwiji nturene iji, ibwiji ngugi iria atwitirite, na atwi muntu wonthe uumba kwithirwa ena wendi bubwega, itukumuuria. Nkiongera anene, atongeria betu, Mister Robert, tegera ntura iji ni yaku, uju mono i mama oku urawa bwari niwe igita ria kampeni mono, na kameme kau ugatega wone thina irona, itukuromba tafadhali ja munene wetu, utethio bwaku bumbe ukinya nja iji na mpwi mono, nontu muciari uyu atina gintu gia kuria, atina gintu gia kunyua, atina gintu gia kwigwikira, na muntu wa wendi bubwega uria wi kwona kameme gaka, aombe kwija kwambiria ruju. Iji mama uju nakwendeka, nakwenda utethio bwa rwiro, jaja ti mantu ja kwirwa jabangirwe, i mantu ja kwendeka rwiro, ukeja kwigua wina gantu gaku umba utethia ako, kinya narua okoro kinya nja iji, nontu tutiji mami uju akaria mbi narua, tutiji akaigwikira mbi, na Mwathani akutharima. Thirikari iria yetu nene niyo iria itongeretue Mheshimiwa Kiraitu. Kiraitu igwe baba wetu, itwiji wina antu baku bena aja nthiguru, geria kubatuma nja iji, wone uria umba utetheria nja iji, nikenda tumba utetheka na mama uju omba gutetheka. Nani ni anti okwa, ngukuri o aja uju nja, ingukuri ndikuuma rinto nkwenda kuthambia. O rio ndona mwakaana kajuju, karia kamwitaga juju, kauma cukuru. Gakuuma cukuru keeja gatonya nyomba. Turi o au nandi ni ngukuri na shughuli cia kwenda kuthambia into, ngukuri ndi utaa ruuji. O rio anti okwa ati ukuri ku, bo kwina au miuru ibetaa kwinja gakwithura na ireta town. Nandi ndaigua ingwitwa njirene. Nkaigua nthaka cikimbira nyomba ni kuya, ngatega ekwa nkoria kethira ni ekwa ikuya na ndiona ntikwona. Nkabatega kairi bambonerie nyomba iu ya anti, ngiciukia metho irio ndona nyomba ina kirumuri, kaana kaumara na rwiro, imbati nkwire Murungu ibwega, kaana kamatuka, nontu norio gakumite cukuru. Nandi iromba rietu turiromba no bumutetherie antu au akomba kurikava, nontu kinya into biawe bia ikundi, mbi kira kitu, uti gintu kiromba kwonoka, uti gintu buru mbi kana mbi na ati na tegemeo thoko iu ewe ni eta akendona. Nandi atukuromba bura bumba ututethia. Na ni aturi bomba kwithirwa bakigeria mono, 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 mono kumira, na nikio bakugeria kuthara aria bomba, na indi gutikio kiromba kwithirwa gigitigaruka. Ni kimako gikinene jou ukwona aturi batigi nandi kabarungamite, na mbere na nyuma guti ungi, ona wategera ni gucionera kinya matangi ja ruuji uria jomba kwithirwa jakia, na kinya nguo cia gwikira, cia kuuma maitanda na mbi bionthe, gutikio kiromba kwithirwa gikionokua. Uni mbitawa Alice o Muthee. Mbira uria kugwitagwa? Muturi okwa, guku gwitawa Ndiene Makutano, North Imenti. I mwanki aki jwoka, gitoi kiaingia, tutiramenya kiumi kia mwanki juju. Mwekuru uju nokaini into bibingi mono ndene ya nyomba ewe, urimi bwawe bunthe kuuma mpempe, ming'au, na ngereni cia iria na kabandi na iti, bikwira nyomba yonthe na mauku ja tujuju ja cukuru. Kwi bio biromba kutharwa? Utikio kiratharwa kinya kimwe, kibande akiaritaku. Ni antu ba ntura aturi. Ni aturi beja gukurukira mwanki juu, bona jumwingi na tohi. Inya ni mbu ndaigua, aja ikwa mami okwa, ndaigua mbu ikiuga uu, ii mwana akuya, ndeja rwiro, nkija, ndaethira mwana atikua, antu bakitara nduuji, guti gintu turomba gwokwa nyomba, into bionthe bikuya bionthe, inya nguo cia mwana na cia mami, cionthe ciaira nyomba, twatigwa ira ndomba kwonokia no bi akingwete, icio into bira ndomba kwonokia nyomba, uti nguo ingi o uu ukwona Ngai, niu twinthe tukari, ona mami okwa na kinya Kinya gukaragwa nyomba uyu? Ii. Uu ni kuuga kinya gwe uti na nguo cia gwikira? Tikio ndi nakio, uria tukai mundene, twauma na rwiro, tukija, utibio turonokia mbi kana mbi. Na nyomba iu bukaraga buri antu bang'ana? Uni na mami okwa na twana twakwa twiri. Okay. Uu kana inya kau katharwa, Gakwa, iko kau katharwa, kana kanini ka PP1. Akangi? Ungi e secondary. Okay. Na jau warikia kwithirwa ukiigua, mutegeri mwende wa Baita TV, ni kuuga ni kiriro kiria kiomba kwithirwa gigitiga family iu iti giciko, iti gikombe, guti gintu baromba kwonokia ona nguo igwikira. O uria bagukari, bakumba kwithirwa bekia na batigwo bari batheri buru, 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 buru. Na ja uju ukwona, uju niwe muciari mwene nyomba iu, na uma bwa kama kiria ojuri nakio thaa iji ni methori aki, ni kiriro aki, ni kwithikira muciari ithaa ringi ugukari na into biawe bibingi, muciari ukai na mpempe ciawe arakethete, muciari uria ariungiri ni gakundi, na omba kwithirwa akiuthurania ona kinya tubeca twawe eka ndene ya nyomba iu. Indi ndarikene iji, kiria gikwoneka kingi kiri we ni methori. Nandi ni iromba riawe, ni iromba ria aturi, muntu wa nkoro injega aringithio ni Mwathani Murungu, na ukimenyaga bwega uria urungamaga na muntu uria winyirikite. Ni Mwathani aikagia ngugi, na Mwathani Murungu akamutethia. Ka ngiuga ni bwega, uni mbitagwa Jackson Munyithia, uni ndi area manager wa Ndekero, baa ni aturi bakui mono, nandi ka mbitite ngugine ka ndakinya nandi, ngikinya ni kurigara kukunene, nontu ndethira nyomba ya mami ikuya, na utibio biroka ku, mami atina gintu thayu, na atina bia kuria, atina bia gwika, utibio akatwana, kwou ati gwakari utangia, kwou ni nkuromba antu ba wendi bubwega, uria ukuuga na agutethia na nkuri utethia, na atethie mami uju, na nikenda akoona bia kurera aana, kana bia kwigwika, na ni nkwigua ni nguo ndingiki mono. Mbitagwa Zipporah Kambura, uni mbumite Mbeu, imundene nau tukuri, tukuri o ngwitite kwira tumatuma twokwa, o turwamia au, twona nyumba yoka monki, ini twaichumia kuua mbu na muciere ungi umwe wa njei, mwanka antu beya baichumia bathara nyumba mwanka boria, mwanka monki yombika. Kou ti akwibio biatetheka, nyumba into bionthe bikuya, bikuya, lakini we nyumba ni uria ni ku kou, Thirikari ni ciumie itethie mwekuru buria gukumbika. Ni iromba riao, bakirombaga ni bombe kwithirwa bakirikanwa ni gwe igitene riri, na nikenda bakomba gutetheka. Bakugwatanira bonthe na bauga kwambiria ntuku ya narua, bakomba kwithirwa bagitirimana antune aja, nikenda o muntu uria wina giciko kiawe, wina gikombe, wina ibati, wina rubao, kana mucumari, kana muringiti, kana bingi, ombe kwija nabio, ona kinya nguo, nikenda muciari uju akomba gucokua ni guwe aria arari. Ntina jangi ni jau ndarikia kwithirwa nkigua, ni guni MC Mwitonga nkureterete kuuma Ndiene, iria i ndene ya sub county ya North Imenti, Meru County.